Ateso. Kakiro Ecur John. Ecur John. Ipere jo ekwenyakin arai bon ata alimokin ateker na kopani iseseni kopani akiro nu isomaso lolo obuku na ne Aloet. Nu bo inyo kopotu isomaunos? Potu isomaunos ane? Bo potu isomaunos. Kwa ikamoŋin. Imoŋin bidi? Imoŋin iarei. Iwor be kokotere koni imoŋin? Alwanikin bala da apere kopana elap ediope. Elap ediope. Bala yapia kona ediope elap. Eba. Nu bo inyo kobu jo isomau? Naarai eteŋo ipu lolo ituŋa lolo obukoni noi. Naarai ibore abu ŋa aswam, naarai abu ŋa apasa, apone na sodit apone kokwar ŋa epikipiki. Kokwar ŋa epikipiki, osodi do bobo akokwar imoŋin iarei. Imoŋin iarei. Alosi do ŋa konai, amare emuron nan matodun ituŋa ŋun konai, ne eyaŋatos kamoŋin. Ai ibore no bu jo itadumun emuron ŋon? Abu ŋa atadumun. Emuron ŋon. Eŋo da inomaete esimu ano mun bunes. Do, ya, ituŋa bidi? Konai. Ekamunos lolo. Ekamunos bere ituŋa iarei, konye ediope baka ja abalaŋ. Arai iuni bere kona. Erai iuni. Konye ituŋa lu, erai lupo atutubet anapana arai? Erai lupo atutubet anapana. So, nu bo inyo kwani akiro arai bo acor cat piria alimokin kwan ituŋa lo kiŋa ŋina? Mam acor tat na, mam apet ŋa alimokin ituŋa. Acor tat na ajalakin akiro na ituŋa koko bon. Ajalakin akiro na koko. Nes bon ekoto. Jalakis isapa koko. Boŋo sa nyinyir. Otiŋata ituŋa emeleku. Do, ibala jo bipupu kwan jero no kopani. No, mam ete kapadian. Erono no, mam lem kos koke kokola na, do da baru abune de chabu be ara bau. Erono do ŋeta bal kusa kio da pone. Erono ye tau kopani, no, nyinyira jo. Nyinyira tau mama mi wani hot. Ama jo, iko ya limun be, edope otoma osapa le kukuto sere, kone sapat. Pa atutubet mam eroko, ka ena atutubet kosi. Atutubet. Dunyas kelaŋ. Lo enyikina abere ŋina da abunere ne. Ejata do, ejelema abero. Eja abero. Idwe bidi lo meurete kiswam. Bali dole tikanya. Ikanya. Nyo do lema keswam? Akoru bo do bo da abunere irumane ne, odumun bo da akiro. Konye bere biai, lolo akiro nu esomo na atutubet na, arai bo, okau ina isomauna. Ipuno. Ipuno. Ipu akiro nu, teno bukosi. Arai ka atikwana tiongo da apeda omere twenio. Aina ni diko kegwila na ituku. Kiar. Tigeri wom. Ŋo da omo ba. Wajo be ja nya ispona en yiri agne Timoti do. Ekukuta sijana. Ekukuta kere ŋun paka sapota gwila na ituku kere. Ŋini ŋoni lap oyaŋarite, ŋoni lap oyaŋarite. Dodo na apugu abu na koko, walai lusam. Bo ducu ducu ducu. Akoto ŋa ituku la gwila. Kwa hiyo ribiai, iwomtor ijo arai bo etekoni, alosit ne ejaas lo ayuara, ipolisin kere, alosit ne ejai emuron kataŋon, amor ibore kejok esomaun. Amena kwi. Ejok alosit ne ejai emuron. Ejok alosit ne ejai emuron. Eoŋ arai napa nenerana. Mam ŋara auriat na, arai ŋauriat na Amuria. Na Amuria. Konye akok epol Aloet, agen abuni aŋa Aloet, apupu ŋituŋa lipu emonyete akok, konye emuron lo. Bete ŋara awanyun, bete ŋara da ainakin nabaŋun edoliton ore kos edoliton ŋina. Olemar ikokola, kes ejenitar ikokola, kajo koja adil itupuruc okatala. Koida adolokin emuron lo, isoma ekibere jo? Adolokin ŋa, bon ba kokore kos ebet ŋo da alosit kede. Enomi ŋesi menom, da kok adum nekienaba, bian enom ti ŋesi mocalo, kakoŋo da ejukar ekienaba ŋine, kotosi kwi. Ŋa be kiror? Ekakiror erai Alupo Grace. Alupo Grace. So Alupo, iyalama lolo jo naarai isomano so akiro nu ikote katano. Eyalama ŋo noi, naarai asili ji itwan agwel ikebore. Do kwana itwan agwel ikebore, do bo ejaas akokoar. Tibukat ida akor nes egwelitor, ejok ida alemun lukon enyinyir ati akoko. Ai, woro jo Ŋeunyo Emmanuel. Bi abolo ipupi jo akiro lolo nisomas lolo ocalo kusane. Atemasi, apupi ŋa erono kapa atumunan lane, naarai isapa kapan lejaas akot agia ainyamanya. Erai bobo inyo, ituŋa lajen, ŋe edope erai mamai lokaŋa, edope erai bobo inyo, ekaboc liminar sabo le mpira, wanjo. Dibor buna aja ŋalimu be, idwe lujaas inyo, ejatar master planners kuju. Erai lu litosomete osom, kata dibere edope lo. Ebaka ebe inyo, ebia kede sigala. Ŋes lo seja lacun emoŋ etwet, wanjo. De edope bala be ŋesi transport ŋata kwi, ejaas ilukumin idis bon. So, itakan bala idwe lu, erai ejaas alemun esu kapa inyo be, kapa esu idwe lijenta aboisit na, iswamata so edil de swamiaikin so, wanjo. Kwani do lo apolok mam etakanete kere. Konye ludidik lu bon esejaas inyo, atakanun. Dada ben ŋol erai mamai kon be, bia be ipupi ajo, ja abunere abois katana, do yapupuna akiro be, mamai kon ŋes akoko, emoŋ ido ekamunitai. Ido je nyamanya. Emame kwani niswama onjo, naarai iboro una baka be ekokola no mekota atutubet. Jina bonen be epipil itwete nore. Konye iswama une mam epone. Eva. Ari koje no main kwa patwanere, emam it has happened. Dada bera akiro nu etosomi imurok, ijo bia, igaŋit ja akiro nu etosomi imurok. Mame kwani nu ebet aswam, naarai ro mam emuron ŋon mam tilu kotai, etakanutu. Akepolo kwan kejaar emuron ŋon. Einen kwana atumuna kaluce kere kwani kononyo, akurianar akoko, edumunete ŋun arie ŋun adepar. Be kwana aloto ŋa akoko narai, ara amiar, ara alacun, ebet ŋa nyamanya. So tojokar ŋa emuron ŋon ojai. Okay, inyo bo akona icorit pere ya acorakin luce atumunak lukwan ejaas kiŋa ŋina? Eŋa atumunak na ecorain ŋo kere, lu aloete keda labois ace kere be, mam icam ne etwet abure tosomo jo be biri ŋo jibore ne edit, oloto lacak ŋa emoŋ ŋon mam icamuni. Naarai at the end, epu etwete ŋon, do jo eni lacut emoŋ, ŋes gia enyamanya. Ŋes bon alimon ŋo kwes benyo, enyekis bero nakoko, amana topok esio kere. Ŋes bon alimon ŋo nyo, atumunak. Okay. Yalama. Yalama ne. Ejai bo bice ne pere ŋes alim na omisio. Pese bia bo jo. Jo kunam. Ŋa be kone kiror? Kakiror Judith. Ibo jo do cala lopolo. Ara ŋa poto na palo itane. So bia bo kwani pupi ajo. Ete akiro nisomas katano. Pupi ŋi leuc lipun noi. Pupi leuc noi. Surumaros atumunak ileuc cut. Arai bo aswam sine emamete, arai bo isomero, anagolere kwan isomero pona dana pake woi. Nyesom tero ye sumatera akiro nu. Eteŋo kope kwaen bake dice bore bodo kapa atumunak kwaen, arai imat ijayen, nyo kwaen, ŋes bala yautas akiro ŋun ace da. Konye da akiro ŋun emamete. Konye bia ijo, iyunit ijo? Iyuti ijo. Iyuti ijo? Do bia ipupi ajo, eite akiro nu imurok kwan isomasa, nu enyaki kolak, bia ipupi ajo. Pupi ŋa akiro ŋun ojok noi, da esapoti ŋata ŋoda, naarai, ora mam etimurok lu, timam akiro nu ejenuna. So, ikonye iyunit ijo? Ayunit ŋo cut ba, arai akiro nu abeit ba. Konye bodo, kapite ya ijauten lokopani kwani, ibusikit bere emuron ojai bere akiro nu. Naarai apolor akoko nu abois tana. Abada ŋo bejo tine iyunit, kwana ere toson kwani ipolisinit. Ese kwana omisoit. Atamat ipolisin da. Mam ajulait ne epol noi. So, itiasa aarare kokolana, ejok esomaikin nupenu. So, obu emuron. So, ejait ja aomisoit be, abos na yaunit e police station ne, ejok na yaun emuron ŋon iboido center da lo, terikam kokolak. Mam, ekoto ŋes olwana kwaen. Ekoto bere ŋes olwana, mekoto yapiei. Naarai minunete dituŋa do noi noi. Ekoto ŋes olwana. Dodo, aomenen ŋes aomenen. Aomenen te do ŋes aomenen epone ŋon. Dodo mo ekoko ibukon da, arai bo bukusi, iwomete suda. Iwany bere so kedi ibore na ekoko ikita isom. Do are poli iwomete suda. Iwomi soda. Konye iyute sosore kus. Iyunti so kerem. Iyunti so. Konye ejane suda omere muron de. Ewomio. Aomisio kesi eroko elomito tuŋa alu ejaasi ocalo loko Aloeta ne, o district aloko Soroti. Kapa itiatore sube kopane akoko kopane ŋes pane ediku kopane ocalo alo Aloet. Ajaasi bo ŋo kede ecetumuna nane. Bia bo jo. Ajeŋ ojot. Ŋa be kone kiror? Nyarete ŋo Jawad. Ojawai? Jawad. Ojawad. Nakwani, bia ipupi ajo, lolo, eja lolo ekame lolo, kokolakane, ido, lolo lipu ejaasi nyamanya, bia ipupi ajo. Pupe ŋo bala, araŋ na yalama na, ne ituŋa kere. Noi noi bere eoŋ. Dodo kopana kipa atumunan. Inyo bo kopana ainakin luce atumunan kopana egear kopana akoko? Ibore ainakin ituŋa atumunakin akoko. Aswamisin emamete, bote iboyor, kape jenye ejai esaa lo ekoro adem ice ibore, mam epone. Mam epone. Nesi kwana ainakin ituŋa amombe, akuŋa asalasin ibore amutan, anu bera ajari akira kacik, no, ba kwaen, nyame swag. Dodo bia, ejai jo da acik? Ejai. Ejai acik? Ejai noi. Adi ba adopet arai bare? Adope bere kopana ejai. Adope. Dodo moi egeai amonyo be arikote eciba ko, ekote enyama kwaen, bia bo, ijo, ilosi adakun emoŋ, obalasa. Mam, dodo alimos bo titiŋora, mana bere ŋo motimot. Inyo bisoma ijo? Eboda. Irai eboda? Okay, eyalama.